started. Das heißt Frieden. Produced by Drunken Masters. Alright, K.I.Z, what you got for us, huh? Unterricht fällt aus in der ganzen Schule. 9/11, Schweigeminute. Und ich rechne aus, wie viele Minuten wären. Das für 1 Million Ruandesen und 1 Million tote Irakis nur durch das Embargo. Vielleicht begann da meine Mixed Feelings für die NATO. Sie sagt, Maxim, warum bist du so anti? Keine Ahnung, warum bist du es nicht? Ich kiff die ganze... Okay, so, damn. So I heard something about 9/11, and then he's talking about the embargo of the Iraqis, and he's got mixed feelings for NATO. Yeah, so maybe we see where this is going. Perhaps some sort of critique or statement. They've been always heavily, right? They're very spoken out against the establishment, which I do appreciate of. And obviously, if you follow anything in the news today, man, the world is in a state that you cannot ignore. Something, I don't want to say something is coming, but it's just like we're definitely not in these like peace times anymore. And yeah, ironically, it looks like the peacekeepers, or quote unquote, tend to continue to provoke. And I don't, again, let's keep going. Nacht durch vor der Musterung. Sollte ich Soldat werden, bringt mich meine Mutter um. Ich bin gegen ihren Krieg und gegen ihren Frieden. Ein Frieden so grausam, dass Menschen vor ihm fliehen. So it's called peace, okay? And so from what I'm gathering, he's saying like he said I'm against your war and I'm against your Frieden, your peace, because in order to have peace, as straight out of 1984 by George Orwell, in order to have peace, that means endless war, right? And that's a very Orwellian dystopian concept that was predicted coming. When was that book written? That book was written before World War II, and it rings true today. So yeah, some deep statements here. Damn, dude. Frieden, wir träumen von Frieden. Meine Brust ist voller Orden, wenn wir kommen, bebt der Boden. Ein Anruf und der Himmel färbt sich dunkel von den Drohnen. Jan ist Patriot und Fabian ist woke. Ist egal, denn hier im Schützengraben sind wir alle Bros. Ja, ich sitz im Panzer, ja, ich rolle tief. Blocker, mach die Artillerie. Bruder, wir retten Europa und du Pussy gehst zur Seite. Auf deiner krassen Antikriegsdemo waren 3 Leute. Lena ist die beste Scharfschütze in ihrer Einheit. Geballte Frauen, Powerboomer werden weggesnipert. Dude, so yeah, just try to taking the message. Like, obviously you see all these kids organizing and training for what looks like a very cute fake conflict, but obviously that's like a metaphor of a greater thing. Is like what are we setting up for the next generation? I suppose is what this is all about, right? Getting these kids already prepared for violent conflict. Yeah, Pinza, what are you doing for work then? Mein Nachbar ist von denen, ich grüß den Typ seit Jahren. Doch heute werf ich ein Molotow-Cocktail in seinen Laden, ey. Wir träumen von Frieden. Wir träumen von Frieden. Lass die weißen Tauben fliegen. Wir träumen von Frieden. Doch erst müssen wir gewinnen. Na klar sind wir für Frieden, doch erst müssen wir gewinnen. Na klar sind wir für Frieden, doch erst müssen wir gewinnen. Los mit meine Steuern, denn wir brauchen neue Kampfjets. Wir knöpfen dich auf, wenn du feige Sau verhandelst. Fick mal nicht meinen Kopf und versuch Feinde zu verstehen. Bist du Teil der Lösung oder Teil unseres Problems? Nice, dude. So, fick auf meine Steuer.
what do you say? Something, fick auf meine Steuer, wir brauchen neue Kampfjets. Are you a part of the solution, or are you a part of the problem? All right. So, I mean, I love how like purposely ambiguous what he's saying is, right? Like you can, like, I'm interpreting it one way and maybe you can interpret it another way, but that's kind of the point, I guess. That's why like this song is seemingly so deep, is that at the root of every conflict is an ideological struggle between two and would see sometimes three or more powers or groups, and they both think they're doing the right thing, right? And what happens is people, oh shit, you're doing military service, dude. That's wild. As we were watching this, damn, voluntary military service. Well, good for you. Obviously, it's always a respectable thing to join the army. Now, what the government's the decisions they make about what the army does, that's like a totally different story. But man, I hopefully nothing crazy breaks out and you stay safe, man, and you stay like stateside or stay like within Germany. Kampfjets, wir knöpfen dich auf, wenn du feige Saufer handelst. Fick mal nicht meinen Kopf und versuch Feinde zu verstehen. Bist du Teil der Lösung oder Teil unseres Problems? Echte Männer haben keine Angst vor einem Atomschlag. Echte Männer fahren mit dem Panzer ein paar Donuts. Ein paar bei uns sind Nazis, aber lass mal dein Gejammer. Denn jeder Werkzeugkasten braucht ein Hammer. Frieden kommt im Helikopter. Jetzt nimm dir den Controller. Schieß auch auf ihre Kinder, denn aus ihnen werden Monster. Es geht. Yeah, I loved it, dude. I love the message. I mean, just like real he said, echte Männer haben keine Angst vor Atomschlacht. Like real men aren't afraid of an atomic bomb. It's like it's like you look at a lot of the rhetoric too. That's like especially coming out of my government, America. It's like you'd think that's like basically what they're saying, and it's like what are you talking about? You know what I mean? And so damn, yeah. So I really appreciate that. I feel like that's a great thing as like an artist, at least with some whatever, you know, their large platform. Although this, I mean, still a large platform, but I feel like they get to a lot of people where it's just like, man, I'm all anti-war. But then again, like it's always that debate between like, well, there's no such thing as anti-war because since the beginning of time, it's always like a resource struggle, it's a land struggle, and it's a cycle that never ends. And so like, what is the solution? Is there ever a solution? And at any given moment, you can be on one side or the other and think you're doing the right thing. You know, we must have war for peace. And again, like back to George Orwell. If you guys haven't read 1984, at least like watch a summary on YouTube. Really profound look inside like human nature and kind of where the totalitarian pendulum swings from time to time, and it looks like we're on that the verge of that, where you have a lot of governments right now seemingly leaving morals at the door and marching forward with some pretty heinous and pretty scary steps into what looks like a large conflict coming. It's very scary. Unsere Freiheit, lass die Fliegerbomben regnen. Ey, die sind doch selber schuld, wenn die sich nicht ergeben. Wir träumen von Frieden, Frieden. Wir träumen von Frieden. Lass die weißen Tauben fliegen. Wir träumen von Frieden. Doch erst müssen wir gewinnen. Erst müssen wir gewinnen. Na klar sind wir für Frieden, doch erst müssen wir gewinnen. Erst müssen wir gewinnen. Erst müssen wir gewinnen. Na klar sind wir für Frieden, doch erst müssen wir gewinnen. Leopard vor dem Haus in der Einfahrt. Ich geh auf die Knie und küss den Boden meiner Heimat. Dann versichere ich den Junkies an der Ecke, dass ich unser heißgeliebtes Paradies rette. Wir bringen ihnen das Feuer, denn sie kommen aus der Steinzeit. Der Leopard vor der Tor, der Leopard vor der Einfahrt or whatever. But yeah, man. And it's so cool, the music, the contrasting music is like kind of fun and uplifting, right? Because that's like kind of the point. Like they're so excited for war, or they're so excited for peace, right? But like in their minds, they're working towards peace
while like, you know, unknowingly becoming like a violent coalition, a militia. It's really well done. Placker, Placker macht der westliche Lifestyle. Toxische Barbaren, das ist unser Feind. Für die Bösen sind wir die Bösen, wie gebrainwashed kann man sein. Ich seh, mein Sohn, du bist ein bisschen durcheinander. Von der Lumpen-Pazifisten-Propaganda. Drück endlich den Abzug, Mann, wir haben keine Wahl. Oder sind die Menschenrechte scheißegal? Wir träumen von Frieden. Frieden. Wir träumen von Frieden. Lass die weißen Tauben fliegen. Wir träumen von Frieden. Doch erst müssen wir gewinnen. Erst müssen wir gewinnen. Na klar sind wir für Frieden. Doch erst müssen wir gewinnen. Erst müssen wir gewinnen. Erst müssen wir. Nice. Oh, what are they in there like? I feel like they wear these out. Yeah, they're just like some sort of like military outfits, somewhat. I wonder if they're supposed to be like the overlords, right? Maybe like the heads of state, and the kids are the citizens. Erst müssen wir gewinnen. Na klar sind wir für Frieden, doch erst müssen wir gewinnen. Wir alle träumen von Frieden und wir werden ihn euch bringen. Wir träumen von Frieden, doch erst müssen wir gewinnen. Erst müssen wir gewinnen. Erst müssen wir gewinnen. Wir träumen von Frieden, doch erst müssen wir gewinnen. Wir träumen von Frieden und wir werden ihn euch bringen. Unsere Flagge weht, der ganze Schützengraben singt. Erst müssen wir gewinnen. Erst müssen wir gewinnen. Wir träumen von Frieden, doch erst müssen wir gewinnen. Yeah, dude. Yeah, it's like, yeah, very profound, man. Very good message. It's like, you know, peace comes at a price, and how much are you willing to pay for peace until you reach the point where you create the very thing that you're fighting against, right? It's like that's a human dilemma with human conflict. Very good song, fun song, ironically, with a good message. But